ghotna. Miya 11 tarik, BJP ni Bijoy misil no twi oro Ompi o je patimung wngmani. Norok jotono saimano oro prai chini takhuk Pathanlal Jamatia huge bebodane oro joylab khaikha. BJP ni prarthi Patal Kanya Jamatia, borom gwnang je, bono mechenkha. Hwnkhe sara Tripura o no kisa mane BJP, CPM bai BJP rok paimani yagulo, borok sorkaro phaimani yagulo CPM, Congress tei BJP ni bisingo je bulai toklai wnglaimani continue sal barya, nok sokchajakmani, nini dugan sokchajakmani, physically torture khaijakma rok norok media rogo nugwi no tongo. Hwnkhe chini oroni netritwo rok saka je chini oro to Tipra Motha se kwplai. Hwnkhe oro jekunu prokare o jaga o tong kwchang mwthangwi narwk lainai. Tabuk yakho norok Bijoy misil khainai khe ulo teksa kwchang kwchang pore khailai di. BJP rok oro to norok kwplai wngya to phano khainai khe onyo somoi phano khailai khe tabuk ta khlai kudi. Tabuk o mane ongkhoi tongmani jora kutung kutung ni jora o chini cherai khwnai tongo, chini bo tongo. Norokni bo tongo, jekunu jagao kaisa kok banglai khe, kok khuklai lekha kulai khe, jekunu ekta ghotona ghoti mano. Matric exam. Obo hai. Hai khe kintu borok kok khnaliya, mane chwng khlainai ni khlainai, mane ekta challenge akare miya khailai kha, phailai khe saimaya obo hai bo tongnai chokranto elakao santi ta tongthun, elakao sob somoi no Ompi no, Ompi to bodnam. Ompi o sob somoi bulai toklai aboni kaisa bodnam tongo. Ompi o haino hai o bodnam no toise chini thani beri rinani bagwi oboni kaisa conspiracy bo wng mano. Chwngno bodnam khainani bagwi, Tipra Mothano bodnam khainani bagwi. Jai hok, miya ni ghotona o BJP rok bo ahoto wngkha, chwng jeta khnamani. BJP rok bo ahoto wngkha, borok bo kwbangma borok sago khuma bai bara sabo khai thai abo chwng party no tong khai tong tamo hai kha sabo kya chini party no tong di tong chini party no hoite abo hai ko susuri ba kini abo hai ko presi abo violence create khainani abo hai chwng chai tong abo hai kya phiya ba sob somoi no kintu abo twi miya o sini chera bwrwini sako jeba pao ka ka o CISF, BSF, police, SDPO boni netritwe khe vote tok khaimani. Abo belai chaliya. Kwbangma bwrwi bo bujak, cherai bujak, minor cherai porjonto bujak.